corriendo nada. Bueno, acá vamos a hacer una pesca, vamos a ver si sacamos un pejerrey, un bagre, algo, cualquier cosa. Allá, Luis. Vamos, Luis. ¡Vamos! Y ahora vamos a hacer una pesquita con Chochín. Nos estaríamos manejando. Así está la laguna hoy. Y bueno. ¡Qué hermoso que está, yo! Ahora después les contamos. Aquí llegó Balá, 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 el show va a comenzar. ya llegó, Les traigo lo mejor Balá, Balá, de mi repertorio. Los títulos ya están, el director. comienza la función Balá, y vamos a cantar con él, para divertirnos. Aquí llegó Balá, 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 el show va a comenzar. ya llegó, Les traigo lo mejor Balá, Balá, de mi repertorio. Hoy vamos a jugar bailar, bailar, en sana diversión, ya mismo y sin cambiar. y anden, Bebé. El show ya comenzó. Señoras y señores, y por qué no lactántricos, tengan ustedes muy buena imagen. Aquí nuevamente para hacerlos divertir sanamente y en familia. Haremos lo imposible para que ustedes lo pasen 1 kilo, y pero a la margen, señores. Como el movimiento se demuestra andando, pues... andemos. ¡Nos vemos! Bebé! Aquí llegó Balá, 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 el show va a comenzar. ya llegó, Les traigo lo mejor Balá, Balá, de mi repertorio. Hoy vamos a jugar bailar, bailar, en sana diversión, ya mismo y sin cambiar. y anden, Bebé. El show ya comenzó. Ahí ya levantalo. Mira qué lindo. ¿Ves? Agárralo. Mira que se me caracteriza. Javier y Lorena, con mucho cariño. Sabes, no pido nada más que estar entre tus